bertemu lagi di Kalong Show. Apa kabar semua? Ya sehat ya. Bagaimana minggu teman-teman? Luar biasa. Udah kayak sales gue ya. Oke, di video pertama saya akan mereak penampilan terbaru dari Lili. Lili duet dengan Nagita. Oke, saya penasaran Nagita suaranya seperti apa karena saya belum pernah mendengar. Lagu pertama adalah lagu Mengapa Kita Terlanjur Mencinta, yaitu single kedua dari Lili ya, yang heboh banget, yang musik videonya itu berurutan Lili, Siva, kemudian Tiara yang ada koneksinya, yang dikerjain sama satu binatang, buaya darat. Oke, nggak usah lama-lama, kita langsung nonton aja sama-sama ya. Kita mulai. Senyuman itu hanyalah menunda lupa yang tak pernah kuduga. Kayaknya saya udah lama nggak dengar lagu itu yang versi live ya. Luar biasa, enak. Karena saya sering bahas Lili, jadi tolong fokus ke Lilinya ya teman-teman ya. Pikirannya gak usah kemana-mana. Dia ubah sedikit nadanya pada saat akhir bridge-nya ya. Mengapa kita selalu bertemu? Aku tak tahu hati harus menghindar. Namun kenyataan ku tak bisa. Maafkan aku terlanjur mencinta. Oke, sebelumnya saya ucapkan selamat dulu untuk Lili karena Lili menjadi cover majalah High End Indonesia. Yes. Gambarnya dari sini ya. Kill. Sepertinya kayaknya satu-satunya Indonesian Idol, pemenang Indonesian Idol yang pernah menjadi cover di majalah High End Indonesia ya. Gila. Top. Karena harus diakuin, bukan hanya karena saya ngefans, tapi memang suara Lili oke. Dia punya face cantik, dia punya badan bagus ya, kemudian fashionnya juga, apa yang dia pakai itu kelihatan bagus, kelihatan mahal, kelihatan glamour ya. Gak heran High End Indonesia menjadikan dia cover utamanya di bulan ini.
Sekali lagi, selamat Lili. Oke, mengenai penampilan Lili, jujur aja, semakin lama semakin cantik ya. Sumpah, gue udah gak objektif sama sekali kalau udah tentang Leora ya. Maaf teman-teman ya. Kalau untuk Nagitanya, oke, mereka ada harmoni pada saat Lili suara tiganya, Nagita untungnya tidak terpengaruh ya. Dia masih menyanyikan suara satunya dengan tidak fals. Thank you Nagita, thank you. Stay kalong.